Ломиа. Амин. Аҭаацәа шьҭалеит, ашҭа ҭацәит, амза ҩагылан, акәасқьа ҩнашит. Аҵх иалыҩуеит ԥсаатәк абжьы, ан дышьҭамлац, илашоит лцәашьы. Абас аҵх нықәлаанӡа агәахьы, ашьҭалара ааиӡом ан лхахьы. Аха иџьоушьаша, узыԥшыр уаҵәы, лаԥхьа машәыршақә дызгылом ҽаӡәы.